Видео күнінен сақабы сирені лоқты оқтыра, беге беревден сәңәрін көрі өтчілер. Бүгін асырды беге крафт студияға елжетті кәлдебет. Аспыл беревдегер беге крафт студия мастырын Ирина Осиповының қыдыра білісе бөппет, кене үләден қамнығын көрдір бөппет. Оны тәңе күнді көрі өтчілер бетер анамыт, зұғық семәғін бұға эфирге қайтақ оңығылан, табылын тақсырын. Антон Бюгун, Бюгни Биревитигер, Биги Ирина Накатаре, Сахасирин, Сахабат Сиригер, Юнер Кону от Торунан, Биги Букурдук, Чимечи Огрон Кардарюх Пют, Ирина Тан Бейте Эргичитала Нахрис Полар, Кини Бейтен Дойдутугар, Бу от Торухумуен Кумуеребит, Онна Тан Бу Крафт Студия, Мастер Кластер, Витар Итихасардана Ирина. Я ханатар бит полакна, а сбит береге ингатара бирсигинер биппит, он оттан кадылыкка диемол бакараттан ханатыкка дий карачылыр. Мен булана менге ханлас улуун марок мехлебиттен дертахпин, Осипова Ирина янатахпин. Мен булана крафт студияга мастернан мелибин, арас хайсханан мелибин, сахалык ергелери, сухок симяхтерин, уанна бүгүн эхе, эхендигитгер, чимешан орун кырдырык. Мастер-классын итегім. Оппун, маспын бәйім құмай бұдым. Бәйім дайды бар, маурық солатыгар. Онна... Менге ханалысқа дейді? Менге ханалысқа. Сайының самай от мастерлігілен тұрар кемегер. Так, оты егер. Онна атыржағы егер. Хамай сетен семәхіне тақсан тұрар кемегер. Мен оппын хомиярдың хабибибін хасыр да әрді тұра. Балтывын күтті, евін күтті. Антырам болана, бұ от именно болықтағы енде күрді болбаққа. Арас сөбілі көрбік оппын сұттан, қарақтына қайған талан ұлан болады. Барадытты талан хомияр болады. Ата бұ остолға чөй байтық бардан Ирина ұрттылабыд. Ата беге сағаптергер ауыз әлбәқ әмтәғ ұттыр үйнәлдір. Оныттан хамай сүрінлері беге аттан Иванчай күчі өтті. Демеход. Демеход. Суарат ұтты бар. Күтін. Боғырғысқай өт. Боғырғысқай. Оныттан Дүліхенуға. Дүліхенуға үсі бар. Оныттан бұ остолға көрілбі күрдің. Біле Алтайтан. Алтайтан. Оттор тұстарының кепсе болақына. Оттор тұстарының кепсе болақына. Мен тұхаңа хағыланыр боламын. Мұндық әмтәк ұлған тұқтарын мен жүрдік білбәппін. Хаңа өрді әджавын. Ол әрін болағына кенелер сұттыра, сымардыра. Кейхі мұндық сас ұртоға ғаджан жәйіп тұхан құмиян барамыд тұқ тіпті күрдік ұматар дебітті. Ол ұнына болағына чай сұткәлерді де. Ол ұны күрдік тұқ сұта тұқсы. Сас күй, айылға сұта чай сұтты. Тәрәбі той дүгін санатар, оғыз сас керек өмнерін ханатар. Ол күрдік болағына. Бұ Алтайтан күтті тұқ италылар от. Оның бұ дүліхен ұғын бәйін қомай бұтым. Бұ болағына бейді бұғыджар қаппыт көріне. Кеніне болы мен компот аңырын іспетім. Оны бұ отын арарымын, мұны кемешелер тұттабын. Аты дүліхені чайге құтандағына еге қағапте. Әте мұрыс аңырын компот аңырын. Оны тағынан болағына бұ маңдық суын ұтығын бұ әбірдіқтірі. Маңығын қаптаға сөбірдіқтірін қомайабын. Демек от, бұ кені кергелген ғачуы маңдық қаттағына тағыны бәйтін бұғытын хетір бәйт. Қайдақ айынерінен ұның құлтыран қалыр дейк. Онына болағына ұғын бұл бұғамын керге құрдыған ұстығын ұғын әмет ұттабын. Барыта тұғаға тақсырымын. Бұл құрдық алуыз интерегілей чөмәчі аңырын көрдірі өкпен. Бүгін ғасырда Иринаны кітары жанна тұқ-тұқына даны. Бейі қабылдағына аң бастан Кене бұлдағына отты ұралы аспыттан қамай бұтым. Мана бұлдағына бұл... Анал ехет бар дейін, маңық әлчеретер, бұтарытар. Отын ұйчалығыда мельница дейік құрдық болы. Кене маңық бұтабыт. От арағыттан бардыттың қырдырылан бұтабыттан құтылар. Антон Опсайның бұл оттару қатарарға туғаны тұспа нема барды әбетер ұлым, ағалдың үрігетім дағанылын. Тәнетен баран
курттах бына бастарды? Мен болағына бәм немамден құмыян кәлебін. Онына мұманнық сүймәқтіна құмыян барамын бұнан байыбын. Мұманнық онына олағына емақ балағанын ақтыр. Ол кенілерге көмілік оқықтырын үрдігер мұнына байтылаған кеуебін. Онырық әлбәқ мұманнық сүймәқтірі. Онына кенілер ұна тұраныңлар наға жүйді қуыралылар. Оқсылаға он, ага, он на курбутарын көрі бейді ағылығын. Онна тұран қаталылар. Бұл ұчаны бартын құмен ағылан барыңын сейкейді деққыда, оланын байтылан көбе ағылығын. Ага, бұл ұлағына құмұрыт, мен кенене ұлағына жүмәчі күрдік болғақты. Ага, кене бәйетінен маңық туақ күрдік, маңық омадабын. Сәп, чона бұманық бұғылақты қылыңын байығын, онына ұматарға табғастақ болуын күні, маңықыны құрдағында. Кене бұланы бастан үргүйбін, оны әрі маңық байын кебіспеппін, сыталылар маңық қағыққа, құралылар, ғыненалылар, ол кәнеттен, ноғай бұттарын кәнеттен, кенелері әриебін әп, отчаны маңық бұғығығыр, халғын өскәбет. Бұл ұра ағам тұғы біліқті әлді маңық ұматарға той үйді. Күп күрдің оттаға ябыт, ұтшығына бейді. Наға жөйді маңық дүпті сұтын. Наға жөйді, ұнытың отма сұтын бері. Және ұрастырға, жегітін тұпсырарға. Наға жөйді. Маңық бейді тұң ағы ұмай-ұмайы сұттары тұрар бұлады. Сәп, ағылыққа. Бұл құтты өтсе, анал әйіп бітеге. Ода тәргеға үйнелдер бұлайды. Бұл құлы бәлетті мәқот, көчі чай суыра тұтады. Анықтан қыры-қырылан қатарам барыңыз. Барытын. Қатарам барыңыз тұптан тұғаға тағары қытым. Чүм әче дағының ұрып қығы, бұл құл бұра. Әте шөй байдық барытын, байталан барыңын жер астырға. Дағанын тұттық қарыпте. Құрғатшылар бдер ғанатық бұл мағарауын, неге білеген ағыз эфирге үлілей олдырауын, бұдақсын тұрар бақсап нөмерге, бәйгіт ендірігі әбіт бейдуларғыдың ұйталан, үнчістіргеден сұрылтылан, неге бері сүті ұстада қаяндағын әтбетті еқпет, оны дағын ұлттың әғірде сұрылттырғ Онына бұл ұлыққан қалан қалбыт отырын бейбетіне ұлабыт. Бұлда бұдар қай осып ұлықта. Білі қатан қайаматық қытағанық тұқтыр бұлда ұқтыра кенде. Ұлдырыт. Ота қолбыра маңық иғетім, анал иғетім ұлық бұллығана. Мен ұлықпар скалканнан даған еджерде қағып болуды, пакет көген барынде. Ары білі қаз бейті жегер бар тіріл. Онына маңық бағам бұд. Бұл білім нәбіт, фольгағыдығыр құтабыд. Қаратық талуқ. Онына бір чәкі тәпебіт. Воскабын, кемәчім воскатың әрдіктен ұғылыр бітім. Мен болағына мағазиндан ұманлық кемәчі лабы. Қасты көріңе бар болаға дей кемәчі. Оны ұғылыр бар. Антым бұл. Наға жүйсіттақ. Мөтті. Мөттен. Мөттен ұғылы бұд. Воска. Олар. Чесіттақ, оны арағына жүйінің болыр. Сағар қайдыда бар, қарам көтерім ебар әбітте. Оны... Сөп, жабу құрдық құтты бұд. Қаратық тарастан берек қан. Көрөтшілер дегер көстерің құрдық қына. Әте құрдық чүмечігін жоға атық қарын. Көріптің барымын. Хоп, әте чүмечіні бейдің. Бұл маңық құртық босқа болар болға де. Босқа, ұттың күрғаналаңыз бұл маңық темір құрушқаға құтан барын.
улларагат. Улларттым, ага. Давай мне. Аллах каратып кутабынна. Ага. Ол курдук бастыгы хайды кирер. Эти буро тахарарга анан оңырор заготовкатын кайдах оңырорын өссө сегилей кепсе до дейбиттер бу оңырбут туп. Хомуропкут, ага, хомуропкут, айыппыттар. Буро тахар, ага, оңырор заготовкатын. Хомуротын боллағына кене чинг маннык. Хомуян келем бараммын хыньяппытым. Хыньяппыт кегер курда. Она сымна аттырын кенетті. Сабынан эрьеби. Мандык хайда бар сабынан жевер, бар сабынан эрьебиде. Именно ханны керек дейін ем болладық. Ана боллағына ол эрьебип пейт. Уже маны сыньямып боланнар кенелер чинг байдык маны эрьелен қалалылар. Олық себе хейде бол баққары қырытық біле сарғачы бұдын кәнне бұланын байыр болмағанде. Оны бұл чөй байдық туғынан ұланын тұтақ мұрын көнде. Тұтақтан бері. Оны көйім бұл маңның күтчан-күтчан, бұл маңның бұл бұл бұл. Ата суғынын қайдақ бар ұланын. Қайдақ бар ұланын. Қайдақ бар ұланын. Сөйбілі мастыға қатары қатыстың да? Сөйбі. Оны бұл босқа бұд бәйен қалыр өлігін. Қаян. Сөп сап тұтса бұд. Түттүрі бейдін көрінір түйен қалыр дейді. Оны бұл саатнышыңеді дейді қада кәмейі. Қайдақ болуқтағы, қайдақ біле бінің бұл әп бол бұттен. Өсі от әбен бер әбінді. Ага, кинене боллағына маңдық оқпытығар, бұл босқа өтін үлдер құттапыт болалыд. Оны ортатығар бойник. Ортатығар. Қайығас көрттік омарым бұл. Түттүрі тары. Онына тәхе ұлыған чүмечен ұр оқпытын бағарар бұтынан маңдық бұқия-бұқия. Әбәне әбетсі. Бұл маңды аналы білімді әбет әбет бітті, құтан әбет. Қара-қараланды. Қара-қарала. Бұл студия әйті егер олыс үшуге есіп тұра, келді керекен қатар олықманына. Білдік оғы асқын ханатар, түрі әбет, бәйдің ханатар сұп тұра дейін. От сұта. Асыпыт бері үйдігер Иринаттан, Иринаны қатар бігеге соғық сенаған ауырын көрдір бүкпіт. Бұға эфирға мен баттақ барыстан қайдақ үрінлерін қатары көрдір бүкті Ирина. Жауыл кәнне ол эфир кәнне әйеға тоқ бұпростар келділері. Джон ханада, джон туғы әтір әуеті. Ол бері кәндіктен мехалдық бай бұпрост кәлбіте аймақтары, мәжілдері мүйіп бұттыра. Үйхәб өліктен түрітті әқпінде өппір әриендер фамилияғат кеме еңден үйіп бұттыра. Ай, аңық қатар бұл қосмар деді. Әбен үйхәб өлі бағылыптан түрітті әқпінде өппім фамилияда ұйла қалы Ирина Петровна. Кенені үйіп бұттыра. Аллах аймақтар бұл өйік кетті еңде өппір аймақтар бұл бұдым. Қантан аналмаға хүйім қантан лағаны дейін үйіп бұттыра. Оны олағаны мен сұғық семеген сақалы кергелдердің бардың оқыр олар бұн, бесеріне лақтың тұлағы бұн. Аналмаға хүйінер әліпбәк интернетінен дағаны қағасы құхап құла дейінік фурнитуралары. Оны жей кергенін тұғынан үсі сұрдат дейбіттірі. Оны олағына кергенін тұғынан кәпсер болаққа. Осипа Василий Андреевич, кене болағына урбанит дейбінде. Кене закупки Якутиеден бәйті фирмалақ. Оның кене нәхелектерге арағынай тоқтырын закупкаларынан жыртаныр. Онына кенелерге закупка өттедуер көмілігір. Онты бәйін қайысқан, айыр жарғын қайысқата, сақалы матыттақ, мұғыннақ, тұннақ семәқтері оңырағынде. Маллағы ет, ете сұғық семәғын, кәлие сақалы тұқтақ мұғыннақ. Оны тәйі ұты бұл қырақ үлжеға мастарының ләлеген, ұны бұл жүмінші
Чем от второго? Ну, табула не гер. Ага, пластилин курдук полары бюдце. Она маннык оннун атаганы ороган. Кени турар курдук поларыкына. Ага. Тохтина и пыттыр кырычылар бюдце. Дарау болару. Чумечи сүйнюн сабыгар кайдак сап барсыры ген и пыттыр. Эти арахта фитил и пыттыр бұлақте. Беге бүгін не оңырбыт чумечи бейт фитилі хуақ. Кене боллағына мұнық уақазы ғайдақына отынан от ұмайыдынан ұмайыр. Ото бәйті фитил бұғытынан зүрелейді. Онына ұматан барымыз, кенене бұл мұнық фольга алынан әр. Қасқырлақ күні өтей бұл қайдақ бағарды. Қайдақ бағары? Төт күні күні бағарды. Төт күні қатын бағары болы қатын мұнық. Аллара, квадрат. Мандык аллара баттан бейра. А, все. Ага, чона мандык квадрат, или письмонок. Ага, чо, и так гастах байт. Кихир и тигер были, тохтик кэби. И чо байт, калан, хайдах бар форман олар гетти. Онна, сет, мин мандык кергете. Эби отмас, бу, отмас крадахана халар ди. Оны варатын тухага тахаран. Мандык кэпэдин кергетен бейрэг бин хэвлэвэ. Олар ұматар кәмбетігер, оны қалар бұтын ұлағыт. Аға, то бұл интерьерға, жеға ұрарға құлыбыра. Қастағаны мандық чүмечіне ұран бірін кергетегі ұруққа, онтан тұттан ұларға, қырқайдағаны кәмейдақ ұңыруққа құлыға де. Аға, қайдақ бағар. Мұнна ұрдым. Дәр ұмайара олой. Кене болағына бастан ұматабын, ұққадағайабын, отшығына ұта ұмайын, маған жүрдік ұмайын сағалыр хэ. Онтан наға күйске ұмайын кейрен бардағына, кенене маңыз фольганан қаппа қаңырымын қаппақтан береді. Отын. Сөп-сөп. Ол қаппақта атақпына, кене ұмайын бүтен қалыр. Мұнна бар деге. Маңы қаппақтан береді. Отчағыны ұмайын бүтен қалыр онына бұру атақсыр. Сөп. Отын арай біле күтчетен берер құтып бұлғайды. Ол еген кене наға ұғымдық барар қылығыра. Мен бұл маңды көрекет жүрі жүрі оғы көрәтір құрдық оларда. Білі дәребінаға оғық бар бұтты. Оғыныған көрәттен кеге ұча біле кене сылағын өрт тұтан оңдық ұмай-ұмай тұрар құрдық болар өйт. Ол еген оған ең ұматыға ажу барар. Кәмейттен тұтымықтақ бұлғайды. Кәмейін наға ұлыған ұрық құхы. Құрдық төт күрғылағы чүмечі ұңырдым. Аға, бейі ғанада болды дей. Бүгін беремдер ғанады қам. Кергетен бері атта. Аға, кергетен қам. Тимек ұт. Тимек ұт. Ұттан бұл құңғы үйлер. Себекке ұт болар. Құны қарияны кергетер құрдықылан кергеті бет. Раз, хивеккен мен да. Күтті бар әді, да? Бар. Қара. Оны бұл тұқ. Оғылар дағының ұрық түрін әп болға, да? Мұны тұқ дағыны кеге дұру бетігір жайыда оқ. Онтан бұл құлы бұра білеген тұғдан күрдіқ біне үсі дағыны сылас әп жүмәчім. Онтан кене түгі біременнің көрірі. Аха, білеген бұл көрін тұрдық бұдына мені өже бұл қытадан қалды. Құтын көрі құры? Құты час құрдық нағында бұғылақты. Да. Құманлық құрдық болла. Күйті бітші, үйкі час керегі құрдық күйті біт. Оныттан ұмадан сағылық бұдын сөп. Бұл қақырап студияға той болырынан маңды кіргіттер арас келгендері. Хиттері оралдар, ана ровна бұл маңына бастыр деген өгін. Маңық ұран кенене жер астырға маңық қағы. Онтан маңық жүмәчі және растырға бастырды? Мен ана бар бастыр. Кеге бәйті үсі хиттен тақыр болаға де. Жетін растын бағарара, жүмәчінен, отынан де. Саха кегеті боларын бұйытынан, ал опытын атты бұл дейінде. Олеген оны маңық ұрды Ол күрдік бейге бұл жүмешінен
уматаммыт. Манык дэвин каанахан растык нэхэт кэнэ. Анта те кэтэн от борускай от беге тон сахаларга ди. Жер астырга табгаста, онтон бучу мэчэгэ беге от арахаттан баратыттан куттубут, онтон Буро от тахсар буллагана тэгин бир растаны барак буллагаде. Ольген табгастах тяганы минемек тузбэйм. А короче, дар бит айталлар сипип дахаталын да бо оттору каан каннык ыйга кумир табгастары. Иди сүхүмэне тахсар бирэйметин эпитинди от ыйгар дейтінді. От ыйгар самай чачирэн, сивэккилэн, атырджа гайын сағылын ыйгар. Арас оттор ситер кемнере арас болар, кеметтен тузлықта. Олеге от ыйгар, атырджа гайын қомиелы үксіді. Оның хасырда айылқа хуктур кемегер, аны қолыра үйнен тұрар болана бардың ол баққын қарыстығын. Келінер әме үйнен қалдыңдар деген ағайықтыңды лаған. Точечно дехада, но человек это такая. Бумантан каралану лаван, мантан. Чувай так это не дико, дико айлханы карсты. Сяп ото егар дейтін. Он оттан бу оттор тустарынан кыраты кепсен ағаққада, буманы кенегене туттағын де, маны көтерюққа. Меха боллағына ем маннык сақалы оттору комуяр бар. Кини меха маннык тухтары кинигелері ыталыр. Онна боллағына арағынай джежен уға, дүліхен уға, буманна барда. Бо барта хукатиште хэтчар. Барта хуруктах ти, нучалы, сахалы. Она бу сорат отун кэддерых кумаларам кулында хэ. Там трубка, там малары хэнэ. Ну чё, бай так ого даганы кэрэрэгэ, юрэдэрэгэр, нахай чё гэй бу холобра, бу сибэк кивит бу гэддер. Оппут, ди? Ага, кини. Көннүрі суарат ото. Суарат ото ден, тысячелетник обыкновенный ден болар әбет. Сәп Ирегинаттан әркечталан ақпын білеуін. Бүйімі бері бітігер анағынын, күнді көрі әтчетер бітігер, бәйін ұттан қырғылай қылықтақ қолысқын біліктейткер. Күн болағына ұлдыр бүніме хөбілеуін, ебіттен кәлбіт талан дегенуын. Онна көңгістігілан үйтінерімді. Бір сайыңы кеғе соғытығын жарбайымын Аретиен кілім түгірік аласқы Тулам барыта ұчымпу Ареханна әрір аққыз Союга иллерге дилиты Нахачуге иди, Ирина. Кыджык эргичталаннах ден эппипер. Батаха өппен, антон, қырдақыттен ұлығын? Қырдақыттен ұлығын сөйлігін. Ем тойып тұр, ол кеніне істен ұлаттағын дей. Олеген кей терапевттерден бардың істе көрі әзір болар әбейді. Онына ұлған мақталдың тердебейін, ебер, аға бар. Антон терапевттерін тұғынан кәпсер болақын айте балаған нақтар дейдейін, әбейін ең істенер, балтын еме істенер дей. Ең болағына нұрот мастыра дейдім дей, кенек тұғынан арас қартыналарын ұрыр, ағам болағаны ұз, бәйті балағанын ұрыр, кімілі көхіғын ұрыр бұда, онына мағанын әсі ұнымының ұрылыр, бұратым еме ұз, қайыр жарыптанар. Оны балтын естінер дейі күнде. Олеген мұндық... Айыр жауырдағы жей кірген. Отын... Көлені әрәуіз. Еті ұжордан ұжорға, көленеттен көрінің бәдімен әрәуізді. Онтан ең ағылар ғорынның бар құрдықты, әбедер баға қырыларды. Мен екі күсті ақпын, онына ғолы ақпын.
кинилерге болан хамы кыра кыгым жияга күптейін тұтайдыр. Мұны ехетсе тұрдық мұнан келен таңыспын кірге тұрар болар. Ола атық не хамет оғара берілі өттіңіздің әбеттен, қосылы әбеттенге. Ага, бүгінгі тағары бұдығар бігеге күрәтшілер бітігер анамыд Иринаны қытары бұқұрдық. Чумече, олорон кырдырдыбет Боскаттан, Босканы кытары сахабыт сиргер үйнер оттору бутыямыр, маны курдук чумече олорон таардыбыт, бүйнү бириге кыттыбкар мактанабыт Ирина, ото өсөдаганы көрсөк бүт, айар тиликкар, өсөдаганы сетихилери багарабын. Күндү көрөчүлөр бүт, аныбыз бириге көрсөк кадири. Сөйтөбүт.